Адон сты уагъылыйы дидинджытӕ. Мӕнӕ дӕр. Ӕрӕмбырд сӕ кодтон Сунжӕйы быдыртыл. Ӕнцон мын нӕ уыдис. Фӕлӕ ныртӕккӕ куы базонат, цы пайда хӕссы, уӕд йӕ къутӕртӕ агурӕг уӕхӕдӕг дӕр араст уыдзыстут. Уагъылы, уырыссагау ӕй шиповник хонынц, уымӕй уӕлдай ма хъӕддаг уарди. Ӕрластой нӕм ӕй хъарм бӕстӕйӕ, фӕлӕ махмӕ дӕр йӕхи хорз хаты. У тынг ӕнцондард. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нымад у зайӕгойтӕн сӕ рагондӕрыл. Зӕххыл куы фӕхъармдӕр ис, уӕд алы бӕстӕтыл апарахат, ӕмӕ ныр кӕм нӕ зайы, иу ахӕм бынат нал ис. Йӕхӕдӕг тынг фидар зайӕгой у ӕмӕ дзы цы буаргъӕдтӕ ис, уыдоны фӕрцы адӕймаджы дӕр афтӕ фидар кӕны. Зымӕджы райдианмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн сцӕттӕ вӕййынц йӕ гагатӕ, цӕмӕй адӕймагӕн уазӕлтты пайда хӕсса. Ирыстоны хӕхтӕ хъӕздыг сты уагъылыйӕ. Фембырдӕй кӕнынц йӕ сырх гагатӕ, куы срӕгъӕд вӕййынц рухӕны мӕйы. Ис дзы бирӕ флавоноидтӕ, аскорбиновая кислота, витаминтӕ, кальций ӕмӕ натрий дӕр. Ӕххуыс фӕкӕнынц витаминтӕ ӕмӕ аскорбиновая кислота иммунитеттӕн. Мӕнӕ ай у уагъылыйы дон. Фӕззӕг ын йӕ гагатӕ ӕрӕмбырд кодтон, сӕ дон сын ралӕмӕрстон, сӕхгӕдтон ӕй ӕмӕ дзы ныр пайда кӕнын. Ӕз уын афтӕ зӕгъдзынӕн. Ӕз мӕнӕ ацы дон ӕгӕр бирӕ куы нуазон, уӕд мӕ дӕндӕгтӕ ныппырх уыдзысты. Уый хыгъд мӕ цӕстытӕ та сфидар уыдзысты. Цы бета-каротин дзы ис, уый цӕстытыл хорз ахады. Ӕмӕ ныр хъуыды кӕнын, цӕстытӕ ӕви дӕндӕгтӕ? Ӕххуыс кӕны Игорӕн ӕмӕ уыргтӕн. Маст рацӕуынӕн дӕр тынг пайда у йӕ дон, ӕмӕ йыл уымӕн фӕназынц арӕхдӕр. Атеросклерозӕн дӕр пайда у. Уый тыххӕн ӕмӕ атеросклероз уыцы низ баст у витаминты дефицитимӕ. Ӕмӕ уыцы витаминтӕ хъахъхъӕнынц адӕймаджы. Настойтӕ ӕмӕ сироптӕ дзы фӕкӕнынц арӕхдӕр. Уӕхи бон дӕр скӕнын настой. Термосы ныккӕнынц иу литр тӕвдон ӕмӕ иу стакан уагъылыйы гагатӕ. Дӕс сахаты фӕстӕ та уын уже цӕттӕ уыдзӕн уӕ хос. Фӕлӕ алцӕмӕн дӕр хъӕуы бӕрц, уымӕн ӕмӕ дӕндӕгтӕ дӕр халы, ӕгӕр бирӕ куы баназай йӕ дон. Ахсын дӕр риссын кӕны ӕмӕ ӕгӕр бирӕ куы назай, уӕд игӕр дӕр уже риссын райдайдзӕн. Уӕдӕ цы цы нӕ ис? Кальций, ӕфсӕйнаг, магний, фосфор, цинк, калий, дуне витаминтӕ ӕмӕ минералтӕ. Уӕдӕ дзы витамин цы та уыйбӕрц ис ӕмӕ нын зымӕгваг дӕр у. Уагъылы руаджы нӕ фыдӕлтӕ незамантӕй нырмӕ сӕхи уазӕлттӕм цӕттӕ кодтой, зыдтой алы зайӕгой миниуӕг дӕр ӕмӕ ӕрдзы лӕвӕрттӕй цардысты. Ӕз ме нӕниздзинадӕн стыр аргъ кӕнын. Ӕмӕ мӕ мӕ иммунитет дӕр сфидар кӕнын фӕнды. Ӕрхъуыды кодтон, цы бакӕндзынӕн, уый. Ныртӕккӕ скӕндзыстӕм уагъылыимӕ адджинаг. Нӕ уӕ уырны? Уӕдӕ ма кӕсут. Бисквит развӕлгъау бацӕттӕ кодтон. Ӕмӕ йыл ныр бафтауын хъӕуы уагъылыйы дон, цӕмӕй ӕгӕр хус ма уа. Иуӕрдӕг дзы кӕнын адӕм куыд сахуыр сты, афтӕ, уымӕн ӕмӕ уагъылы се ппӕт нӕ уарзынц. Ныр та бацӕттӕ кӕнын хъӕуы киорт, сӕрмагонд крем адджын гуылтӕн. Уый тыххӕй уагъылӕй дон фӕуӕларт кодтон ӕмӕ куы фӕхъарм ис, уӕд ыл цӕгъдгӕ ӕйчытӕ ныккодтон. Кӕд уӕ исчи мӕн бафӕзмын сфӕнд кӕна, уӕд уӕ ӕвналын хъӕудзӕн арӕхстгай, бынӕй дзы тынг тӕвд цӕуы ӕмӕ къухтӕ хъахъхъӕнын хъӕуы. Нӕ киорт цӕттӕ у. Ныр ӕй кӕсут, цы тӕвдыл лӕууыдис. Ныр ӕй ӕддӕмӕ айсын хъӕуы мӕ гыццыл ӕруазал уа. Куы сцӕттӕ, уӕд ӕй ӕруазал кодтон. Уӕдмӕ уал иннӕ хайӕн дӕр крем бацӕттӕ кӕнон. Уый тыххӕй та сгущенкӕимӕ нӕлхӕ сцагътон. Кӕсын хъӕуы, цӕмӕй ӕгӕр дӕр ма батайа, фӕлӕ къуыбӕрттӕй дӕр ма цӕуа. Мӕ уый тыххӕй райстон, уымӕн ӕмӕ мын гӕр хъарм кӕны. Кӕсут, сымхуызони ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр бӕззы тъурттӕн. Кӕсут-ма, цӕттӕ у. Бафиппаинаг ма у уый дӕр, ӕмӕ кьорд торты ахъары ӕмӕ тынг хӕрзад свӕййы. Стыр тортыл дзы кӕнын не мбӕлы, науӕд иууылдӕр йӕ мидӕг ахъардзӕнис. Уымӕй уӕлдай ма уайтагъддӕр ацӕттӕ вӕййы ӕмӕ дзы цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ вӕййы акомдзаг кӕнӕн. Кӕд нӕ торт бакӕсгӕ тынг рӕсугъд нӕу, уӕддӕр хӕрзад у, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнын. Дыккаг хай та байсӕрстон хуымӕтӕг кремӕй, ныр ӕй срӕсугъд кӕнӕм ӕмӕ йӕ уазалмӕ айсӕм. Цалынмӕ нӕ торт уазал кӕны, уӕдмӕ уал ӕй базонӕм, ацы зайӕгой ма цы пайда хӕссы, стӕй йемӕ куыд архайын хъӕуы, уый тыххӕй. Нӕ зонын, махмӕ йӕ адӕм сӕ цӕхӕрадӕтты цӕуыннӕ садзынц, уый. Акӕсут-ма, куыд рӕсугъд у. Ис дзы ахӕм хуыз, хуыйны роза морщинистая. Дыууӕ метрӕй уӕлдӕр нӕ зайы. Йе ставд гагаты пайдаджын буаргъӕдтӕ иннӕ хуызтӕй бирӕ фылдӕр сты. Стӕй ма йӕм ис иу цымыдисаг миниуӕг. Дидинӕг рафтауы уалдзӕджы, ӕмӕ ма йыл суанг фыццаг уазӕлттӕм дӕр иугай дидинджытӕ баззайы. Пайда сӕ нал вӕййы, фӕлӕ сӕм кӕсынӕй цӕст нӕ фефсӕды. Уыимӕ фӕсарӕнтӕ уагъылы сӕ цӕхӕрадӕтты садзынц. Ахъуыды ма кӕнут фыццаджыдӕр куыд рӕсугъд у уалдзӕджы дидинджытӕ, сӕрд цъӕх ӕмбонд, фӕззӕг сырх сыфтӕ, зымӕг та гагатӕ. Стӕй ма ахӕм ӕмбонды сӕрты фыдгӕнӕг бахизын бафӕлварӕд. Уагъолы сындзытӕ зылын кӕй сты, уый тыххӕй сӕ буарӕй сласӕн нал вӕййы. Ацы зайӕгойы цӕхӕрадоны ныссадзын чи сфӕнд кӕна, уымӕн йӕ зӕрдыл дарын хъӕуы иу хабар. Иунӕгӕй нӕ фӕразы, ӕмӕ дзы дыууӕ-ӕртӕ къутӕры кӕрӕдзи фарсмӕ садзын бахъӕудзӕн, науӕд тыллӕг нӕ ратдзӕн. Нӕ торт цӕттӕ у. Дидинджытӕй цай дӕр афтӕ. Уӕдӕ ӕз дӕр зымӕг цы хорз у, ууыл цинтӕ кӕнынмӕ цӕттӕ дӕн. Куыд фӕлмӕн у дзыхы тайы. Артур, ды дӕр дзы хъуамӕ ахӕрай. Э, мӕнӕн та!